Jɛn ɛ thi̱n juucɛ ɛ cu yɛ rɛy kɛmni. Tɛkɛ kɛm in te kä POC 1 kɛ POC 3 tin te kä checkpoint kɛ kɛm in dɔ̱ŋ te kä Mangaten. Mä tɛ mä go̱o̱rɛ bɛ lär kä nuɔ̱ɔ̱ri mi gɔaa kiɛ mä jɛn dɛ nuɔ̱ɔ̱ri lɛ jäl dɛ cuɔ̱c nuɔ̱ɔ̱ri dɛ go̱o̱ri dɛ lɛ ŋa̱c. Derɛ wä kɛmni tɔɔlä. Dee jiɛɛn bä dee wä kä ro̱l nuɔ̱ɔ̱ri dɔ̱ŋ min cuc rɛy ciëëni. Dee kɛ lɛ wä thi̱n dee wä gulɛ kɛn. Kä jɛ mɛn bɛ target ni gaat ti la̱t kɛ comedy ni kiɛ la̱t kɛ kiɛɛr kɛ diit kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ kɛn gaat ti tɔɔnä. Tekɛ pecni te ŋa̱ckɛ kiɛ ŋa̱ckɛ kɛ kɛ popular. So kuɛ yu campaign in la̱t kɛ kɛ indirect. Bɛ rɛ yu thiee kɛ nɛy ti tekɛ naath kɛ ɣöö bi wä but kɛɛl bi wä te kɛɛl bɛ kɛ maybe bɛ raan yu ruɔ̱ny duɔ̱ɔ̱r kɛ ŋu bɛ kɛ lɛl dee wee ciɛŋɛ kɛ agɔaa. Kä ciɛŋ jɛ ɛnɔ tɛkɛ interest dee go̱lä. Tɛkɛ interest dee mi wee campaign in disguise lär nä campaign. Wä nɛ nɛn ɛn shabab tin yɛ wä but kɛɛl bɛ raan moc duŋ cäyɛ kɛ duŋ ŋukä. Bi raan wee nä ŋu mi lia̱a̱. Bi raan bi lan ni ɣöö ŋu ɛn ram mi lia̱a̱ ɛn ram mi thuɔ̱k. Kɛ ɣöö cɛ raan cɛ moc duɔ̱ɔ̱r. Ɛ rɛy nɛn tɔ cɛ ɣöö jiɛ kɛl kɛ rɛy cɛ bam dɔ bä bɛ rɛy ɣöö moc tha̱a̱ŋkiɛn bi lan ni nɛɛkɛ bi tha̱a̱ŋkiɛn bɛ cäŋ calɛ nhɔk kɛn bä. Ɛnɛ kɛn ɛ nyuth ba bä nyuth jɛ na nyɔ. I̱ ba kul wee ram mi gɔaa cɛ wä jiɛ kɛ pänani kɛ ŋu. Kɛ interest ɛ campaign ni la̱r kɛ mɔ. Ɛ campaign ni la̱r kɛ kɛn thil mi dɔ̱ŋ. Kä ɛn kɛ nɛy tin caŋ kɛ ro̱l nuɔ̱ɔ̱rɛ jek kɛ kɛn. Ɛn kɛ nɛy tin la̱r kɛ te jiɛ ro̱l nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛ la̱r kɛ do̱r mi cual nuɔ̱ɔ̱rɛ jek kɛ kɛn. Mä ca go̱r kɛn ɔ kɛ i̱ ba nuɔ̱ɔ̱r ba lɛ lär mi gɔaa kɛn ɛ kɛ wee kɛmni. Dee kɛ wee kɛmni. Ro̱l nuɔ̱ɔ̱rɛ jɛn ɛ cuc kä kɛmni nä. Ɛn kɛmni ti kä Jubɛ ni kɛɛl jɛn ɛ cuc thi̱n nä. Ro̱l nuɔ̱ɔ̱rɛ jɛn ɛ cuc rɛy pɛ piny ni bä. Tha̱a̱ŋ na ni rɛy yiëri. Tha̱a̱ŋ na ya juɔc dɔɔr. Dee kɛ wä dee raan wä ɛ wa̱a̱ wä guil. Kä bɛ rɔɔdɛ bɛ engage kɛ gaat ti ŋäcɛ ɛ tekɛ followers ti ŋuan tekɛ nɛy ti guɔ̱ɔ̱r kɛ kɛ ti ŋuan kä social media. Ɛ campaign inɔ. Ɛ campaign ini la̱r kɛ kɛn. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ ɛ can wä nɛ ɛ ji̱ raan ɛ kɔ target nä shabab ni kɛn. Mä ji̱ ram mä ɛ politician ɛ ji̱n politician ɛn politician du ɛn ji̱n wä bɛ te nɛ shabab ti ba support. Thil gua̱a̱th mä dee mi luɔ̱th thi̱n mä thil nɛ ti thil ɛ ŋuɛ̈tni thil shabab te cuŋ kɔɔru kiɛ ti kua support kɛn. Ɛn jɛ ni bi yu ben, okay, bi raan wi̱cɛ yu yuth bi wee jɛ dee rɔ go̱o̱r nɛ ti käp ɛ teri. Ti käp ɛ teni kɛ ɣöö muɔc kɛ yio̱w ba ɛn campaign ba ku la̱t kɛn ba shabab ba wi̱c ɛn wädä. Ciɛr ni ta̱a̱ la bä kɛ tɛkɛ mi cualɛ peace tournament football bikɛ ben tɛkɛ football tournament mi la̱rkɛ. Ɛ ba yu cɔl ɛ peace tournament. Peace tournament mi tɛkɛ kua̱r ti a yɛn ti kual wee te kua̱r tin kulɛ lɔny ji̱ kumɛ. Tɛkɛ nɛy ti a yɛn kä ba na bä mɛrɛ peace tournament. Tɛkɛ pek mi na̱k kɛ ji̱kɛ, tɛkɛ pek mi juɔ̱ɔ̱c kɛ ji̱kɛ dɔɔr, tɛkɛ pek mi lo̱k kɛ ɣöö dee mi̱th kɛ kuän. Kä ba na bä mɛr bä tɛ pek te kɔŋ dee ba mɛr tɛkɛ peace tournament. Ɛ peace tournament ŋukä? Kä peace tournament ɛn jɛn ɛn kua̱r mä ca diɛn liŋ nɛ nhial ɛn thɔŋ ɛn kua̱r cikɛ mat ɛn bi yu nyuur gaarɛ kä nɛ kɔn banɛ kɛ no̱o̱ŋ kɛɛl di mɛ candan ku liŋ kɔn kua̱rɛ. Kä nɛ kɔn tekɛ kɛ kɛ gaani ɛ canɛ banɛ kɛ luɔc maarɛ, banɛ kɛ luɔc maarɛ di. Kä jɛ min ya kua̱r ku yiɛn ba yu bi mɛr ɛ tɛkɛ no̱o̱ŋ kɛ ji̱ peace. Kä jɛn gua̱a̱m ba shabab yu da̱a̱k thi̱n ɛnɔ ba di ba shabab wi̱cɛn yu la̱r ŋɔa ba yu la̱r ka̱a̱cni. Kɛ la̱r kɛ ji̱ kac ku ba i̱ dhɔ̱ŋ muɔ̱c duɔ̱ɔ̱r kɛn bikɛ yuɔr kɛ yio̱w ba yu ruac kɛn ba yu ruac thi̱n ba yu ruac thi̱n. Ɛ bia kulɛ liŋ. Ciëŋ jɛ nɔ kä ca study kɛn bä ɣöö do̱r mi cual inuɔ̱ɔ̱r kɔc jɛ lät mi jiääk ku ca study kɛn in gaat rɔ̱ diaal ti ci ka̱c raar ɔ kiɛ ti caŋ kɛ do̱r mi cual inuɔ̱ɔ̱r ɛ jiäk. Ca ŋa̱c kɛn do̱r mi cual inuɔ̱ɔ̱r deri cieŋ jiäk kä wä walɛ dee kɛ luny ji̱n dee bi nyɔn dee bi cual ji̱n tha̱a̱r dhuɔ̱ɔ̱r ma ŋu ɛn ji̱n kuäärä. Kɛ ɣöö di bikɛ lät mi jiääk kɛ bikɛ näk kɛ bikɛ cieŋ jiäk kɛ bikɛ lɛl di. Bikɛ yup bä lɛl cär mi cieŋ kɛ gɔaa bikɛ moc mi cami. Ba nɛ ci lät kɛ pan wanɛ ba pa̱r wee kɛn ɛn jɛn ta̱a̱ ŋa̱c kɛn gaat rɔ diaal i̱ ka̱c raar la nɛnɛ. Bi raan te te jiääk te bɛ la̱r bɛ yup ben tɛk mi gɔaa mi dee la̱r. Thilɛ jɛ. Ɛn jɛn ɣöö ca study ɛn do̱r mi cual nɔ ca study kɛn. Ca pek ɛ ŋa̱c ɛn do̱r mi cual nɔ, okay, mi ci cieŋ ɛ jiäk. Wä nyɔɔnɛ cieŋ ɛ gɔaa bɛ pa̱r wee cieŋ ɛ jiääk ci cieŋ jɛ. Ɛn jɛn la̱r kɛ kɛn. Ɛn jɛn la̱r kɛ kɛn. Ɛn jɛ nɔ. Kɛ do̱r mi cual nuɔr kɛ mi ca lät jɛ ɛn walɛ ɛ run bɛ pa̱r wee. Bɛ pa̱r wee. Ram ɛ cikɛ cieŋ nɛn jiäk ba bä jiön dhuɔr ma ŋu. Ɛ ji̱n kuäär ma lia̱a̱, ji̱n randɛ ma lia̱a̱. Ɛn jɛ ni thia̱a̱c kɛ nɛ kɔn diaal ɛn jɛ nɔ. Kɛ ɣöö bi raan ni luny ba nyɔn in col ɛn kuäär mi di̱i̱t. Bi raan bi ram mi ci ken thia̱a̱c bi nɛn yi kä nuɔ̱ri mɛ ram mi näk kɛ ram mi cieŋ kɛ jiäk kä bi lo̱o̱c. Mi ci lo̱o̱c ben rɛydiɛn nyɔ la wa nyɔn in jiö ji̱n kuäär a nyɔ. Kɛ wa mi many nɛ jɔɔdɛ. Ɛn jɛ nɔ bi raan wee yi. Kɛ jɛ ŋä thia̱a̱c bä wi̱c te ŋun a. Ɛn jɛ nɔ. So nɛ la̱t kɛ mɔ thil mi ciɛ ɣöö tɛ mi gɔaa mi la̱t kɛ kɛn ɛ pɛl yɛn kɛ nyɛn campaign in la̱t kɛ kɛn go̱o̱ŋ campaign kuay tag nɛ youth kɛn nɛ youth ŋa̱ni. Ɛn youth kɛ ɣöö ɛn kɛn pillars kɛ ɛn kɛn thier. A youth ba yu go̱o̱r kɛn ba ŋuɛni ba go̱o̱r, ba ŋuɛni ba go̱o̱r kɛn. Ba kul wee ram mi gɔaa. Kä ram mi gɔaa wäni ɛn jɛn pɛl yɛn nɔ. Jɛn pɛl in da̱k kɛ wi̱c shababni. Cɛ wä ki̱dɛ kual bä däk nɛ SPLM-IO ŋot ka gari ka gari a wul yɛn kakä ni yɛn. Cu kɔc muɔ̱cni kɛ tɛ ri̱c nɛɛni ti yuɔ muɔ̱cni kɛ guɔ̱r yuɔ kɛ muɔ̱c kɛ guɔ̱r kɛ muɔ̱c kɛ position ni. Guɔ̱r tɔ fɛk bä. Ɛn jɛn bi raan yuɔ yi kä mɛ muɔ̱c na guɔ̱r wan mɛ muɔ̱c kɛ ŋuɛ̈tni guɔ̱rɛ. Känɛ kua target nɛ SPLM-IO kua wi̱i̱ kɛnɛ ni. Ɣöö ba i̱ moc guɔ̱r kä ba i̱ moc position kä lɛl ji̱ di. Cu naat yio̱w shabab diaal put thi̱n. I̱ kä mɛ tɛ guɔ̱r thop na wanɛ mɛ wa ko̱i ka̱a̱cni. Ɛn jɛn ɔ ɛn jɛn pɛl yɛn. Ɛn jɛn pɛl bä ben te ba di.